muid anseo inniu ag Tearmann Éan de chuid an RSPB anseo i mBéal Feirste ag cois Loch Cuan agus tá muid ag iarraidh fáil amach cad iad na héanacha a bhfeicfimid anseo inniu. Istigh anseo tá Gearóid Ó Muilleoir, éanadóir eile, agus tchífidh muid cad é atá le feiceáil. Sílim, a Phóil, gur suíomh iontach iontach deas é seo agus b'fhéidir gur sin thar, níos, níos mó ná na héanacha, is maith nuair a thagaimse anseo is fearr liom amharc thart orm agus amharc ar Chnoic Bhéal Feirste ansin, áit a bhfuil muid i lár cathrach, rud iontach speisialta go, go le, de ghnáth bíonn tú faoin tuath agus baint sult as éanacha ach tá muid go díreach i gcroílár na cathrach. Bhuel sin é, a Ghearóid, is tearmann é seo níos mó, is tearmann do na, do na daoine é seo fosta, fiú amháin gan a bheith ag smaoineamh ar na héanacha. Ins na rudaí a deir siad bíonn na héanacha ag teacht ó tuaisceart na hEorpa chuig an áit seo mar tá fhios acu anois gur gur rud atá, b'fhéidir nach bhfuil fhios acu go bhfuil, gur tearmann é ach tá siad cinnte go mbeidh bia, an bia ceannann céanna ann achan bhliain. Tá sé cosúil le B&B do na héanacha amuigh ansin, bhfuil fhios agat, tá achan cineál éan amuigh ansin, tá muid ag amharc ar cuid acu, bhfuil fhios agat, tá siad cineál ag cuartú bia. ar an talamh ar an talamh bhog amuigh ansin amhail an an crotach is amantaí thig leat é a chluinstin le screadaigh agus. Tchím crotach ansin just ins an uisce fiú amháin ag siúl anois you know agus is is galánta sin a fheiceáil le gob mór cam. Sin é. Fíor fíor mhaith. Agus tá tá contúirt nach bhfuil níl mórán acu tá b'fhéidir go bhfuil cuid mhór acu ann ach tá líon s'acu tá sé ag titim i rith an ama in Éirinn, an bhfuil? Tá sé ag titim i rith an ama mar gheall ar an dochar atá á dhéanamh ar na portaigh agus ar na tailte fliucha, bhfuil fhios agat, tá siad ceart go leor cois farraige. Tá siad in ann go leor bia a aimsiú anseo agus tá siad sásta go leor amuigh ansin uilig a bheith cineál in éineacht le chéile ach nuair a caithfidh siad dul chuig an phortach le pórú. Tá cineál síocháin níos cineál níos mó le haimsiú acu ansin. Agus iad seo éanacha atá againne agus b'fhéidir go bhfuil daoine teach s'acu ag amharc amach agus tá galabháin ann agus drideogaí agus agus spideog agus dreoilín ach seo éanacha na hÉireann nach bhfeictear go minic seo agus tá siad go díreach in aice linn. Thig linn dul am ar bith in áit bia a thabhairt amach ar an ghairdín cúil thig leat theacht anseo agus amharc ar an chrotach, an naoscach agus an pilibín b'fhéidir. An pilibín, tá na pilibíní amuigh ansin agus tá an gilbeagach ard-dubh amuigh ansin fosta, tá roinnt mhaith acu siúd ann. Agus an lacha breac, b'fhéidir gur sin an ceann is suntasaí amuigh ansin, an lach bán breac. Lach breac go cinnte. Deir tú fán pilibín, ar ndóigh, an seanfhocal sa Ghaeilge, ní thig leis an philibín an dhá thrá a fhreastal. So tá a lán sórt, sórt sean-nósanna agus seanfhocal a bhaineann le héanacha na hÉireann. Ach an bhfeiceann tú, a Phóil, tá, tá ceann mór amuigh ansin le gob iontach mór fada, sórt buí, buí agus gorm agus oráiste, sílim. Feiceann tú sin, i bhfad ar shiúl just ansin, tá sé, sílim go bhfuil sé, tá, tá, tá sé ins an dugannaí ansin, sílim gur, níor raibh, sílim gur crann tógála atá ann. Ach.